Zoo siab rov los ntsib rau peb kwv tij Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no kuj nyob rau hnub 17 lub 11 hlis ntuj xyoo 2025. Zoo siab txais tos tag nrho rau peb cov tij cov kwv, cov niam cov txiv sawv daws txhua tus rau hnub no ib hnub tshiab. Hnub no ces kuv coj peb los mus saib txog peb Hmoob cov plaub ntug cov teeb meem ua ke rau hnub no. Kuv coj peb los mus tham txog ib tsab xov hais txog ntawm ib tug ntxhais Hmoob. Nws kuj tau muab nws txoj sia txov los ntawm txoj kev yog muab hais lo lus phem phem rau nws no ces hais tias tuav rau txiv neej ob ceg los ntawm txoj nyuag kev hlub. Dhau ntawd xwb ces peb los mus tham txog xav tias hais txog ntawm Hmoob txoj kev uas pam tuag es peb ua ib co kev cai phem kawg kiag los yog tias tej yam kev tsis zoo kiag. Kuv yuav coj peb los mus saib txog xav tias ib tsab xov hais txog ntawm cov poj niam Hmoob. Tsab xov no mas kuj yuav tsis zoo mloog hlo li thiab, rau qhov tias cov poj niam no lawv kuj los tham txog txoj kev sib daj sib deev, hais txog txoj kev mus yuav Suav nkaus xwb. Yog li no kuv yuav muab cov xov no coj los tham piav pub rau peb sawv daws txhua tus mloog. Caw nej txhua tus qee lub sij hawm los koom kuv peb los mloog cov xov no ua ke. Ua ntej tshaj plaws ces peb xub xub los mus tham txog tus ntxhais Hmoob uas nyob rau sab thaj tsam peb tias Npaum Leeb. Nws kuj tau muab nws txoj sia txov, muab coj los tham piav pub rau peb tau mloog. Tiam sis ua ntej peb yuav los tham no no ces cia peb los mloog txog tus niam tsev uas lub npe tias Kwv Thav coj los tham txog sob lus tso. Tom qab ntawd kuv mam coj qhov xov coj los piav pub rau peb txhua leej txhua tus mloog ua ke. Es caw nej txhua tus koom kuv peb mloog tau ua ke tom ntej. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus na. No ces muaj ib tug me ntxhais nws mus dai tuag ne yom. Muaj ib tug me ntxhais nws mus dai tuag puag saum cov ntoo saum no ne yom. Mus dai tuag cov ntoo saum no twb tuag tau peb plaub hnub los hnub no thiaj muaj neeg pom li ntawd. Ces nws cov khaub ncaws nyob no ne yom. Nws nqa ib hnab khaub ncaws tuaj tso rau no, nws tso cov khaub ncaws no ces nws yuav mus ua zog li ntawd li no yom. Ces xyov vim li cas es nws ho mus dai tuag rau saum lub ncov roob saum no yom. Nws tuag ze ze ntawm kuv tsev xwb no, tuag ze ntawm kuv tsev os. Coob leej ntau tus tuaj saib. Nws cov khaub ncaws nyob hauv no ne. Tus me ntxhais cov khaub ncaws nyob no na. Tu siab tshaj plaws li lawv tsis paub xyov vim li cas nws ho tuag li ntawd. Peb tsis tau paub qhov tseeb thiab li ne yom. Yog paub qhov tseeb no ces kuv mam rov qab tso rau nej saib dua ib pliag li ntawd na. Ua tsaug ntau nej txhua tus ho los koom kuv peb los mloog txog tus niam tsev no tau tham me ntsis txog qhov no lawm no ces kuv muab coj los piav pub rau peb tau mloog raws li ntawm tub ceev xwm tau hais tawm tuaj mas nws hais li no na. Hais tias tus ntxhais Hmoob no no ces nws kuj loj hlob thiab yug nyob rau xyoo 2007. Nws kuj yog ib tug ntxhais Hmoob. Muab hais los ces xyoo no nws ces nws tab tom kawm nyob rau hoob 11 ntawm lub tsev kawm ntawv muaj lub npe hu hais tias Giáo dục thường xuyên nyob rau ntawm thaj tsam Npaum Leeb no. Ho nws lub zos ces nyob rau thaj tsam lub zos lawv hais tias Nag Dom. Ces nws kuj tuag los ntawm txoj kev hlub, txoj nyuag kev tias tuav rau txiv neej rab nyuag yaj phom no los mas. Thov txim ntau rau nej tsev neeg thiab uas ho muab nej tus ntxhais coj los tham qhov tsis zoo tab sis mas kuj tsis muab coj duab coj los tso thiab ces kuv tsuas piav li no rau peb mloog xwb yog. Ces tus ntxhais Hmoob no los no ces piav rau nej tau paub hais tias nws kuj tau mus hlub tau ib tug hluas nraug ces nws kuj tau muaj kev kho kho siab. Ces raws li hauv no hais no mas nws kho siab heev li lawm no. Yog li no ces nws thiaj tau txiav txim siab muab nws txoj nyuag me kev kawm ntaub kawm ntawv kev txawj kev ntse ntawd tso plhuav pov tseg ces nws thiaj li ua los ib lub nyuag neej hais tias sim neej no ces dhau txiav txim siab mus ua neeg vwm lawm. Ces nws thaum nws tau txiav txim siab li ntawd no ces leej txiv los tsev neeg kuj nyuaj nyuaj tsis paub yuav hais li cas thiab no ces lawv thiaj li tau, nws tias nws yuav mus ua zog, yog muab hais ces yuav mus nrhiav phom tshiab no mas. Tab sis mas nws kuj, tus txiv thiaj xav tias yog tias tsis nyob lawm yuav mus ua dag zog no los mus los kuj mus no na. Ces lawv thiaj li tau muab tau ib co khaub ncaws rau thiab npaj tau ces muab xa tuaj mus ua zog lawm. Yog li no ces thaum lawv xa tuaj no ces tus txiv tias xa tuaj mus ua zog ces tus txiv thiaj li tso tso siab no. Ces ploj tau peb hnub hu tsis tau ntab ntws. Ces twb yog peb hais tias Yoov thiab Nkawj thiab Mos Lwj lawv ces lawv kuj tau mus nqaum paj nqaum dua los zem txob npo li, tsw tsw mov nplij mov nplaum li no ces ua rau lawv thiaj hnov ces sawv daws thiaj li tau mus xauj no ces tuag tau ib tug niag uas txaus ntshai tshaj plaws li. Ces li no ces lawv thiaj li tau muab tshaj tawm ces tub ceev xwm thiaj li tau tuaj mus kuaj ces lawv tau ua ntaub ua ntawv coj rau tsev neeg coj rov qab mus ua nws lub ntees yom. Es no yog ib qho kev uas tuag los ntawm txoj kev uas hlub los ntawm txoj kev nkauj kev nraug. Kwv tij Hmoob sawv daws, muab hais los ces peb Hmoob ces nyuaj lawm. Yus hais yog rov qab cuag thuam yus tsev neeg Hmoob tab sis mas muab hais los tias peb cov Hmoob ces vwm vwm rau txoj nyuag kev hlub. Yog muab hais los ces hu tau tsis txawj ntse no los kuj yog rau qhov tias peb cov me nyuam kuj kawm ntaub kawm ntawv li no thiab tseem tuag rau txiv neej ob ceg li no ces yog ib qho kev uas tsis paub yuav hais li cas. Luag mab luag suav luag kuj mus kawm ntaub kawm ntawv, luag kuj muaj txoj kev nkauj kev nraug thiab tab sis luag ua neej nyob laus nkoos, Hnub nyoog twb 22 xyoo 23 xyoo mus rau 30 xyoo los mam yuav txij yuav nkawm. Tiam sis peb cov Hmoob ces hnub nyoog nyuam qhuav 14 15 xyoo xwb ces sim tau phom noj tau qos liab lawm ces nqhis ciaj nqhis tuag ces tso tsis tau tseg ces vwm dai tuag kiag li thiab no ces tsis paub yuav hais li cas li lawm na. Li cas los xij, ua neej nyob ces tuag ces hnub no ces faus tag kis xwb. Tsuas hais rau peb cov ua niam txiv sawv daws txhua tus tias ua zoo saib peb tej me nyuam thiab, nyuaj lawm kuv rau nej. Thaum leej twg muaj ib pab me nyuam no mas thiaj li paub tias lwj siab npaum cas thiab dhuav siab npaum li cas. Tau pluag pheej tej laus hais tias yug tau ntxhais ces poob peev no kom muaj ntsis yog thiab. Ib tug ntxhais yug tu lub lav quav lav zis los loj hlob los tiav nkauj nyuj nyov na es tsis tau lub zog noj txawm sis muaj nws txoj sia tuag na ces tsuas yog thov kom nws no mus rau dab teb dab muab tsim txom kom hnyav me ntsis xwb yog. Cov neeg phem uas nws rov qab muab nws txoj sia txov no mas kuv tsis hais lus zoo rau nws na, thov txim nej cov tuaj mloog ntawm no li os. Kuv yeej hais ncaj tias ib tug tib neeg uas nws phem txov qeb nws rov qab muab nws txoj sia dai nws lub ncaj dab ces txawm yuav yog yus tub yus kiv leej twg los yus yeej tsis hlub li thiab na. Muab hais rau nej sawv daws txhua leej txhua tus, yog tias tim tej laus es lawv cem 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 tej mus dai tuag mas tsis cas mus vwm rau txoj niag kev hlub rab nyuag yaj phom qos liab no xwb no ces tsis hais zoo rau li na. Es tham rau nej paub li ntawd thiab. No yog ib qho xov uas raws li ntawm cov tub ceev xwm lawv tau muab tshaj tawm tuaj lawv piav mas lawv piav li ntawd. Es nyob rau ntawm tsev neeg mas kuv tsis tau hnov tsev neeg tab sis no yog cov lus uas ntawm tub ceev xwm. Ces kuv muab qhia me ntsis rau nej sawv daws txhua tus nej ho hnov thiab paub me ntsis ntawd los ntawm cov ntaub ntawv lawv hais tawm na. Nej paub tias yog 2007 mas yeej tseem hluas heev os, yog tseem hluas hluas mos mos li na. Kawm hoob 11 xwb, kawm ntawv tsis kawm ntawv rau siab kawm ntawv mus nqhis qos liab ces tsis tuag xwb las. Vwm rau txiv neej mas nyuaj siab lauj, leej twg mus sim tau tus kab mob no ces yeej hais tias tsis tuag tsis tag li ntag. Kwv tij daws, txuas mus ces kuv coj peb hla mus tham txog tias tsab xov txuas ntxiv kuj yog hais txog cov nyuag kwv tij Hmoob, pab nyuag kwv tij Hmoob ntawm no no mas lawv kuj yog pab nyuag kwv tij Hmoob uas nyob rau ntawm thaj tsam teb chaws Nplog. Es lawv kuj tias lawv ua li cov Nyab Laj ua no tab sis mas tiag tiag ces lawv yog ib nyuag pab Hmoob uas lawv kuj tau muab hais lo lus hais tias tus kheej no yom, tus kheej uas nim no tuaj mus ua tej kev, tus neeg muaj ib tsev neeg muaj ploj muaj tuag tseem ua tej kev cai nyuaj npaum li no thiab no ces nej koom kuv peb mloog, lawv qhuas kawg li thiab tab sis mas kuv tus kheej mas kuv cem xwb na, nej koom kuv peb mloog ua ke rau tom ntej. Ntawm no mas yog ntawm lub zos Av Liab, yog dab laug Zoov Xeem niam. Ntawm lub zos Av Liab no thiab Fib Hab mas nws ua ib yam nkaus. Vim qhov tias lawv muab cov qaib teeb tag li no mas lawv mam ua, tiam sis tiag tiag lam kas mas cov ntawm no lub no ces lawv muab tus cuab tsav ua thawj. Tus cuab tsav mas nws tuaj tom ncauj ke os, puas yog kab xwb? Yog los? Cuab tsav tuaj tom ncauj ke, mas lawv tsis tso raws qauv, lawv tso tus cuab tsav raws txoj ncauj ke xwb. Mas cuab tsav yeej yuav ua ntej tas li na. Mas thiaj muab tsom qhia li no rau nej txhua leej txhua tus kom paub hais tias Av Liab los rau Npaj Xoom Npaj Xam los rau Fib Hab, cov no coj txawv zog, Fib Khwj coj ob yam os, ib yam mas yog peb ua ces coj txawv, lawv ua ces coj txawv. Mas yog li ntawd mas thiaj li muab coj los tsom no rau kom nej sawv daws pom hais tias peb cov qaib mas peb tso li no, tso li no, thiaj ua li no. Ces Hmoob Fib Hab, Hmoob Fib Hab, puas yog li no thiab na? Nej puas yog ua li no na? Hmoob Fib Hab, nej puas yog ua li no thiab na? Yuav, nej tom Fib Hab nej puas yog ua li lawv ua Av Liab no? Kev zoo zoo mas lawv pom ntiaj teb no lauj. Puas yog li ntawd os? Puas yog li Av Liab thiab los? Ua li ntawd mas ua ib yam li Av Liab ua no. Fib Hab, Fib Hab, Av Liab, Npaj Xoom Npaj Xam, tag nrho cov no los rau nram Xais Thoo los sawv daws ua ib yam li no na. Peb cov no yog cov neeg Nyab Laj, ces peb ua ib yam li no. Ces muab qhia rau nej sawv daws kom paub thiab kom pom. Tus no yog tus kav xwm na, muab tsom qhia no rau nej saib os ntawm Av Liab na. Tam sim no ces tus no thiaj hluas xwb thiab tus no thiaj li khov xwb. Yog, tau lub. Ces li no, tus no yog uas tus tuam kis cuab tsav. Kwv tij Hmoob sawv daws, nej los pom cov no nej ho xav li cas thiab? Cov kwv tij no mas lawv tseem tias peb ua li cov neeg Nyab Laj thiab no na. Ces peb cov kwv tij Hmoob Amelikas mas lawv kuj cem cem kawg, muaj cov mus qhov mem cem kawg nkaus rau cov kwv tij no, hais tias ua cas yuav mus ua luaj ntug no li. Ces txoj kev uas peb Hmoob hu tau tias yus niam txiv tuag ces vaj tsev ntuag ces nws yog li ntawd na. Ces kuv muab coj los tham li no rau peb sawv daws txhua tus thiab kuv thov cai rau tus tswv uas nej tau muab thaij tawm li no thiab yam tau rau txiv ntxawm, es koj muab thaij rau peb sawv daws txhua tus tau hnov tau pom no saum lub ntuj online no thiab. Ces muab hais txog Hmoob txoj kev cai li no ces luag tej laus los yog luag lwm haiv neeg mas luag hais tias dev npua cai no. Qhov uas luag sawv los luag hais tias ua dev npua cai no ces peb tsis muaj av, peb tsis muaj ib tug zoo nom zoo tswv thawj coj los mus tswj kav peb ces peb xav ua li cas ces ua li ntawd. Ces muaj ib txhia ces ho mus hmoov zoo mus pab poo tau rau ib nyuag pab neeg ncaj ncees siab dawb siab zoo es luag tias tej nyuag cai no, dab tej nyuag kev cai no nws tsis yog hais tias, yog hais tias lawv yuam yus ua, yog nyob ntawm yus txhua tus ua. Es yus lub ncauj zig li cas, yus lub tsaig zig li cas ces dab mloog li ntawd. Ces lawv txawj hloov txawj coj txawj ua ces lawv ua tau zoo rau sawv daws xyaum. Tab sis yog cov niag mus paub rau cov niag thawj coj uas tsis ruam tsis ntse, ob tog qhwv lawm ob tog ple no ces cov no ces xav tias yuav tsum ua li no mas yus thiaj li zoo. Pab neeg uas tsim cov kev cai no mas kuv rau nej tsis yog cov neeg txom nyem tsis, cov no cov neeg muaj nyiaj nplua nuj na. Ces nws los mus ua tej no khav theeb rau qhov nws tus kheej os, keeb kwm peb tau taug los ua ntu zus mas los ua li no ces nws los khav theeb tias nws muaj nyiaj. Mas nws cuab kwv tij xeem ntawd mas muaj nyiaj li no ces los ua, ua mus ua tuaj ces cia dhau los mus ib qho siv rau nws caj ces ib tiam, ob tiam, peb tiam, plaub tiam, thaum tuag coob tus tuaj li no tuaj lawm. Es cov niag laus npaj noj no tuag tag lawm no ces los txog cov hluas, cov hluas tsis paub, cov hluas tias peb pab Hmoob no yog pab ua li no no. Kuv saib los pab nyuag taub hau qaib uas pw ib pawg rau tod xwb kuv twb pab hlub tsev neeg ntawd kawg kiag li lawm. Xav tias ntuj yog Hmoob cas yuav lim hiam ntais ntuj tag npaum li no, es tsev neeg twb txom nyem tag npaum li no, luag twb muaj tus ploj tus tuag es tseem tuaj muab luag tej qaib no ntes tua noj tag no. Nej paub tias pam Hmoob pam lub ntees tuag mas neeg mas hu yus nyiaj tag ntau tiag tiag li. Kuv mus nrog cov Nyab Laj koom lawv cov nteeg tuag, kuv twb tau mus koom nrog lawv cov nteeg tuag na. Ces lawv mus koom nteeg tuag ces lawv mus li no xwb, kuv piav rau nej mloog. Nyab Laj no mas lawv ua li no, tsis yog muab lawv coj los pib rau peb, pib rau peb tab sis tias lawv txoj kev coj coj los qhia rau peb mloog. Nyab Laj mas lawv ua li no, lawv tsim ib pab pawg cov no mas lawv txoj hauj lwm mas kuj tsuas mus ua ib lub ntees xwb na. Piv tias lawv yuav tuaj mus ua ib lub ntees rau koj tsev yim neeg li no no ces lawv muaj cov uas tub ntaus yas suab, tshuab qaaj, tshuab ub nrog no, tus niag uas txiv coj dab uas tuaj mus xa xov koj tus tuag, xa koj tus ntsuj tus plig ntawd. Ces lawv muaj ib pab li no, ces lawv muaj tsheb thauj koj tus tuag tib si mus rau tom chaw tib si os. Ces lawv lub hauj lwm ces yog tuaj txog ces tuaj muab koj tus tuag ntawd tu lub cev du dwb dais, muab tha tshuaj tha qhob pleb, pleb ntse pleev ntsej pleev muag kom zoo nkauj tag ces lawv txoj hauj lwm ces li no. Ces ntawm qhov noj qhov haus lawm no ces tsev neeg no lawv yuav tsum tau npaj rau cov uas ua hauj lwm no noj, noj kom li tias zoo li luag tej noj thiab xwb yom, noj kom zoo tej ntawd xwb. Ces lawv luag hauj lwm ces lawv kuj los ua muaj sij hawm xwb. Nyob rau thaum tag kis yav sawv ntxov 5 moos ntawd lawv ua mus txog tias 8 moos ces lawv tsum os, ces lawv tos tawm los nyob ntawd xwb na. Ces nyob rau ntawm 10 moos no rov qab ua ib lwm txog li tias 12 moos ntawd yav hnub qaij rau ua ib lwm ces lawv coj mus faus xwb na. Ces lawv yog cov thauj kiag coj mus faus ntawd thiab, ces lawv tus coj kev. Ces thaum koj mus ua qhua nrog lawv lub no ces ib pab qhua no tuaj no mas txhua txhua tus tib neeg tuaj mus ua qhua mas koj tsum tau tso ib lub hnab nyiaj, ib lub hnab nyiaj na. Tus muaj ntau ces muab 500, tus muaj ntau tshaj ces tso 5 lab 10 lab, tus uas muaj tsawg ces tso ib xeem, 100 txhiab os. Tej ntawd ces sawv daws tuaj hlub tsev neeg mas hlub li no na. Ces thaum luag tuaj txog lawm no ces koj mus txog ntua ces luag muab tus tuag txawb rau pem ces sawv daws tuaj txog ces sawv daws uas no nres na, nres twb ywm ua ib lo lus tias nyuaj siab na mas yom. Ces nyob rau cov uas tom hauv ntej no ces lawv nqa ib tug xyab tshee tshee mus hlawv rau xwb. Ho yog koj tsis hlawv xyab no ces koj mus nres twb ywm ntawd tag ces nres ib nyuag pliag ntsiag to lawv tias pab pawg no tuaj mus hawm txog tus txiv hlob ntawm no tau ncaim no ces nres ib nyuag pliag. Ces ib pliag li uas tias 10 second ntawd na tag nrho xwb ces lawv tias thov caw nej cov qhua tseem ceeb mus so hauv dej tshuaj yeej na. Ces koj mam li mus nyob rau ib thaj tsam uas yog lawv muaj cov rooj hauv dej sawv daws nyob hauv dej hauv tshuaj yeej ib pliag ntawd xwb ces koj, lawv muaj noj muaj haus lawm no ces lawv caw sawv daws mus noj mov. Yog tsis tau ncaj lub sij hawm ntawd koj pab neeg ntawd maj lawm no ces koj cia li rov qab mus tsev li os. Ces lawv sawv cev ntawm nom tswv tuaj, sawv cev ntawm ib cuab kwv tij tuaj li ces lawv tuaj li no tuaj li os, ces luag tuaj hlub li no. Ho cov neeg nyob rau hauv lub zej lub zos ntawd ces lawv muaj nqaij li cas lawv ua noj no mas lawv kuj yog hais tias nyob rau tag kis sawv ntxov lawm no ces lawv tsis ua dab tsi noj li na. Ces lawv haus dej tshuaj yeej xwb, tav su ces lawv mam li rau ib pluag mov noj es muaj pes tsawg leej na, ces lawv mam li xaj ib co zaub mov tuaj noj, noj tag ces lawv mus. Luag ua li no xwb, yooj yim no xwb. Es thaum peb saib pom peb cov Hmoob ua tej cov li no mas peb pom tau tias ua nkhaus dhau li lawm. Kuv thiaj tias tau peb Hmoob tsis vam meej los yog peb coj li no. Es kuv muab coj los tham rau peb txhua tus mloog li ntawd. Txuas ntxiv no mus tod no ces kuv coj peb los mus mloog txog xav tias lawv ib pab nyuag poj niam Hmoob uas tau mus yuav txiv nyob rau sab pem lub teb chaws Suav tau tham txog txoj kev uas mus rau pem Suav tsis tsuav lawv li na. Es lawv yoo li yoo xwb no. Es nej koom kuv peb los mus mloog txog tsab xov no ua ke ho xav li cas thiab. Cov lus no mas tshawb mloog na, thov txim ntau kuv muab coj tso nej tshawb mloog kom nej ho paub txog tej yam uas, yog txij thaum muaj tus thiv thaum no los ces peb cov Hmoob ces lub neej puas tag. Peb ho mus yuav txiv rau sab Suav teb ces peb los tham qw los vaj vaj txog tej kev nkauj kev nraug kev sib daj sib deev. Muab hais ces tsis tsim nyog tso li tab sis muab tso nej sawv daws paub es kom nej cov uas ntshaw ntshaw uas peb tias tau tau noj ntau ntau no mas es yuav twb yuav Hmoob xwb. Hmoob thiaj hlub nej thiaj khawm nej txhua hmo xwb. Suav ces cia nej yoo tuag tshaib xwb. Es nej koom kuv peb mloog tau ua ke lawm ntej thaum pib lawm thaum xaus, coj nej txhua tus koom kuv peb mloog tau ua ke. Muaj zog ua paus ib hmo ua ob peb tev nws los siab na. Ntxiv thiab mas Hmoob tsis qhuab coj tias muaj ntsis loj zog thiab coj me dhau lawm, ua los zoo li yus xuas ncig tes taus taus xwb ces xav tias yuav coj loj zog thiab. Coj ib pab pab ua mus tsis xav qau loj thiab ua mus tsuas yog ib pab pab ua nyiam li tsis tau, nyiam li txiv neej mas twb yog tias ib pab pab li na. Muaj ko thiab, cov niag tsov tom laus no mas yus xav kom nws ua ntau tes los nws xyov lawv sib tias yuav Suav mas Suav thiaj muaj zog ua paus ne, twb tseem pem xav khiav yuav Suav na, hais tseem khiav los yuav Hmoob thiab. Ua tsis tau, ntshai koj mus yuav tej tus nws, koj yuav tej tus nws hluas zog tej los cas ua xwb, kuv nyiag ces hlub kuv 10 xyoo tias ntuj, ua los ua tsis tau. Muaj tej los ua li, lawv niam qhia ua tias cov Suav mas tseeb kuj muaj zog ua paus ne, muaj ntsis xav. Ub, thab ua tau, ntshai lawv cov niag Hmoob zoo lawv yuav tau tej tus xws li cas ua xwb, tej no yuav tau tus niag thab ua tau lawm. Li muaj ib tug viv ncaus nws yuav nws tus vauv hluas hluas nws tias, no nws nrov zoo si nws tias ib hmos kam nws tsib teg na, tias ua li xav tias, nws tias nws muaj ntsis me thiab ib hmos kam nws tsib teg. Nws hais ni na, nws tias kev ntais tswm, nws tias tsib teg ntais tswm thiab mas zaj hawm kev ua tau muaj zog, nws tias muaj ceem txaj, nws muaj ntsis xav, nws qhia tswv yim tas muaj ntsis xav tias. Yog li mas koj ib yam li hais koj mus sim tag koj mam yuav. Koj tsis tau sim koj mus yuav mas nyob tsam ua tsis tau ne, mus sim tag yog tias ua tau mas yuav, tsis tau tsis yuav. Yog nws xyov hais tias Suav ua tsis tau paus thiab xyov yuav mus yuav tus twg los swm los. Qhov tias cas lawv cov tias lawv yuav tau cov ua tau thiab mas cas kuv yuav tau kuv tus niag ua tsis tau thiab. Koj tus niag Hmoob ni twb tsis paub ua paus, ua tsom duav tas thiab. Tsis li thaum tawj qhuav los ua muab tus me nyuam tas ces yeej tsis ua thiab. Thaum qhuav los yuav mas yog tej thaum ib yam li hais lub xwm tseeb no thiab, lub xwm tseeb hais tias yus tseem tab tom xav xav ntag, ua twb ua tsis tau ne. Tias lub caij niag hais yus lub caij nyoog ne yog lub caij hais tias 30 xyoo ne yog lub caij uas tab tom nqhis qau nqhis paus na, tab sis muaj neeg ua lub paus. Txawm yog mas txawm muaj tej lub zoo paus nyob ntawd los lawv twb ua tsis tau thiab mas tu siab. Ua mas tsis muaj neeg ua lub paus los mus hais them npaum taws twb xav dai tuag. Yog tiag mas tej thaum yus twb xav xav kom nws ua ntau tes los nws ua yeej ki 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 xuas xuas ua tau ib niag tes thiab ces tu siab tshaj. Yus tias ob txij ua paus ne, nws tias hais yog thaim li mus qhib qhib tshaib thaim li, sib nkees yus txhais tes nws twb nab niag qab quas nyuag tes yus pem txooj txaj, seb ho daw tsis tau ib tes paus. Yog hais tsis mas kuv nws yam Suav ces tsis ko thiab, tej thaum yus twb xav xav yus twb mus xuas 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 nws, nws twb tias yus twb yuav tau ib tes no, tab sis mas ua ib pliag nws tias lem lem tsaug tsaug zog li no ces nws ib niam xyeej yus txhais tes tias ib pliag yus saib no ces twb ua qis qos qis qos lawm thiab. Xyov yog muaj me nyuam tag ntsia tus tod tsis yog, yus tias ob txiv, yus nws los kiag txog ntawm txaj tej mas yus hais nws tias, yus tuaj nws tes, ob txiv ua ib tes paus ne, nws tias hais yog ua qhib tshaib thaim li ua ces ob them tsuaj tsis li, tab nrab ne ces yus xav xav lawm ne, yus khawm lub dua nws tias tshais tes yog tam sim txhob, xyov yog nws mus nraum zooj ua ntau los los tsis yog ka. Ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom kwv tij sawv daws txhua tus, nej kuj siv lub sij hawm los koom kuv peb mloog txog thiab nej xav li cas txog cov niag poj niam Hmoob ntawm no thiab. Muab xam mas yog muab saib los cov poj niam Hmoob tuaj tham no feem ntau cov poj niam mus yuav txiv nyob rau sab Suav teb mas tib co tsis tsim txiaj thiab tib co liam liam ntau xwb. Yog li muab saib li no ces peb twb tsis muaj dab tsi khuv xim txog li thiab. Es muab coj los tham rau peb txhua leej txhua tus tau saib tau pom, koj xav li cas txog cov poj niam Hmoob no thiab. Thov txim ntau tsis tau kev tso cai ntawm lawv ces tsis muaj leej twg ntsej muag coj tuaj tso li rau peb, es tsuas muab coj los tham lawv lub suab rau peb sawv daws txhua tus peb mloog li no, ua ib qho kev paub es nej ho comment li cas ntawm koj txoj kev xav ne. Tag nrho cov teeb meem ntawm peb cov Hmoob no koj xav li cas xwb. Ua tsaug ntau ntau nej txhua tus lub sij hawm lub caij lub nyoog ho qee lub sij hawm tseem ceeb muaj nuj nqis ntawm koj los koom kuv peb los saib txog peb Hmoob cov teeb meem ua ke ntawm no thiab. Nyob nej txhua tus ua tsaug ntau koj lub sij hawm thiab nyob sawv daws sib ntsib dua.